Wanɛ Bentiu banɛ cɔl i̱ Lɔw. Wa Pangak banɛ cɔl i̱ Lɔw. Wanɛ Lat Jɔr banɛ cɔl i̱ Lɔw. Mi wä Nuɔri diaal nyuur banɛ ni ri bor car. Kɛ kɔn kuay Ŋundɛŋ. Kan ji̱ rual gaat wuror. A köpɛ weth a jɛn cieŋ mi te buɔ̱m. Ca kuäär a la kuam. Di̱n a jɔc ca go̱r a kuäärä. Gat wi̱i̱ dual weth a kuäärä. Marial Benjamin a kuäärä. Nyawar Ruɔt bi diɛt a kuäärä. Liɛŋ amɛ bi tuɔɔk tääm. Welcome. Nakuma Cape Music, KMD. Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath diaal, malɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bia kɛn yɛn diaal kä nyuɔ̱ɔ̱rɛ bia rɔ pali piny. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ bia rɔ pali piny ta̱a̱ kɛ thut ti gɔw ti nööŋä raar ciötdä cua General Nyandɔw Pal. Ala kuäär Division 20 kä social media. Ay ɣöö bi̱i̱. Bia raar bia liɛŋɛ nɛ bɛ. Nyuur gua̱a̱r dämɛ ti thi̱n ɔ mi ti gul gul jɛ rɔɔdu. Nööŋä ni yɛ message in ci tuɔɔr rɛy gan Bor cäär, Bor in cäär, Bor lɔɔkä pa̱ny. Ala thi̱i̱kdiɛn kɛ gaat Nuääri diaal. Cɛ nuɛɛn kɛ Bor cäär ni wäärun tɛkɛ thaak ni da̱a̱r rɛw rɛy ko̱o̱r mi ka̱n mëë ɣɔr rɛy täkädiɛn ni mëë kua ko̱o̱r i̱ tuɔɔk. Ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ rɔm kɛ kumɛ South Sudan ciɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ gua̱a̱th i̱ duŋ ti̱i̱t ɛnan. Nööŋä ni yɛ message yɛn nɛy ti naath kɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ kɛ ɣöö gua̱a̱th mi a ben i̱ bikɛ bä raar kɛ ka̱a̱cnikiɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia kɛ ka̱n tin ɣöö bia kɛ gɔ̱a̱r piny kɛ ɣöö kɛ kɛn thuɔ̱ɔ̱kiɛn. Ba yɛ thuɔ̱k kɛ ruac ɛn täämɛ kɛ gaat kɔn kä kɛn go̱r kɛ jɛ kɛn in ɣöö jɛn ba bä raar. Ca yɛ ner ɛ gaat kɔn diaal tin kɔn kɛ cɔal kɛ dee Bor la dee Bor ɛ path nya Bor jiök. Jɛn cɔk yɛ ner kɛ malɛ kä ner kɛ yɛ bä general kɔn diaal ca wee wä raar ji̱n jɔwda. Mi no̱o̱ŋä raar jɛ nɛn. Ci ko̱r cɛ nyieny ni ma wäärun ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ nyieny kä jɛn cɛ nuɛɛn kä thok duel kɛl ra. Wecdä pa̱nyä yɔ. Wecdä ma, wecdä mi di̱i̱t, wecdä mi gärgär. Jɛn cɛ duɛɛt kɛ duɛɛt mi di̱i̱t kɛ gaat da̱k rum jök. Kän da̱k rum jök ɛ nhöcɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ i̱ yuay yɛ dan ɛ rɛw kä kɛ kɛ. Mëë rɛw kä kɛ kɛ. Ca ka̱m raar ɛn täämɛ yuay bi̱i̱. Bo̱o̱r in ca̱r jaarɛ yuɛɛ ci yuac cɛ pɛɛn. Ci yuac cɛ pɛɛn kä ja̱ŋ jaak wurä la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ɛn dhɔr in cɔal kɛ. Ɛ rɛ cieŋ yuɛɛ nan in dɔ̱ŋ dee kulɛ jak kä bɛ maak kɛ pi̱w thi̱n tɛɛr rɛ̈t piny. Tha̱a̱ŋ dee yi min ŋiany kɛɛliw jɛn jaak kɔɔrɛ. Ca nɛmɛ ca kulɛ lar inɛ. Kɛ gua̱a̱th in duŋ ti̱i̱t inan min ci nɛɛkiɛn tin tɔrɛ te kä Pathai tin jäl kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Ala gua̱a̱th in te kua̱rkiɛn diaal tin ala kua̱r deecnikiɛn tin ca la̱th tin ko̱o̱k kɛn diaal ca kɛ la̱th kä Pathai. Min ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ bi nɛɛkiɛn i̱ ca kɛ joc. Ciɛ ci ko̱r cɛ di̱t kä nɛy ti̱ti̱ tɛkɛ cam mi ca la̱t ɛ kɛn mi go̱o̱rä bia liŋ kɛ ɣöö kɛn mi kɔ bä raar i̱ yɔ. Cuarɛ guic ji̱ dɔ̱ŋ cɛ tiam ni kɔn nɛmɛ mi ca rial kä ji̱kɛ kä wiaa, aleluya. Ala Kuoth jak kɛɛl kɛ Nuääri kä jɛn cɛ rial kä puc ɣöö Lɔw Nuäärɛ jɛn thi̱i̱k nath. Kä lat ɛn an a lat kɛ gaat ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ a lat mi lat kɛ kɛn kɛ päl piny kä ba yɛ make proud. Min cɛ tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛn an a la ɣöö min ca ŋa̱c yɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn ca kä gäŋ ɛ juɔc kɛ kɛ kä yuay. Ci kɛn nɛɛkiɛn kɔn te rɛy dhuaar ti ti cuël ɛ wi̱i̱ pämä dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Ala nɛy ti kɔn te cuël ɛ wi̱i̱ pämä ti ca rɔ moc kɛ män da̱ŋ 16 ti ca go̱r rɛydiɛn kɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛ ɣöö ba kɛ yɔ̱n mac ɛ gaat Bo̱r cäär kɛ ɣöö kɛn ŋa̱ckɛ jɛ te män tekɛ rɛydiɛn wa ba män ba kɛ nä. Kä pal kɛ kɛ tit. Cikɛ ka̱a̱c raar ala ɣöö cikɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ muɔ̱t tɔt ni ɛn däär lɔɔkä mi ci lɔ wä ŋa̱c. Ɛ ɣöö jɛn i̱ ca dɛy wä duec kä muɔ̱t tɔt kɛ yɔk yuɔk ti kɔn ca wee ɣee. Kɛ kɛn liac Ŋundɛŋ tëë ci Ŋundɛŋ kä la ɣöö gaat Bo̱r cäär tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn kɛ history. Ca wee jɛn puɔ̱nydɛ kɛ kɛn liac Ŋundɛŋ tëë ci Ŋundɛŋ kä lat ko̱r kɛ kɛn kua̱r tëë lat kɛ ba thɔl luaak. Ca gaat ti kɔn te waŋ ko̱r ca kɛ jiök kɛn raar rɔɔdɛ ci wany nɛmɛ di̱t ni jɛn. Nɛmɛ mɛ te kä yuac ɛ di̱t ni jɛn ko̱ jɛn min ŋa̱thkɛ kɛn ala ɣöö jɛn Jubɛ min an kɛɛliw. Ca Jubɛ käp. Bi̱i̱ ba. Ca Jubɛ käp. Ca Jubɛ cu dääk kɛn gaat Bo̱r cäär cikɛ biɛt ni kɛ biɛtdiɛn min ruac kɛ mäc dhɔr mi cɔal kɛ i̱ muɔ̱t tɔt ɛ kɛn. Cikɛ na jiök biɛt ɛ bia wee liep. Palɛ kɛ kɛ wä kä muɔ̱t tɔt kɛ wä kɛn kɛ kɛn liac. Cɛ ji̱ guɔ̱r wä ku pay thɔ luaak. Kɛn diaal kɛn a Makal Kuɔl ni tëë kɔn tëë kuɛɛr ruac cieŋ ëëdan kɛ kac i̱ ca kɛn nä. Nɛy tëë kɔn tëë ruac kɛ go̱r kä ɣöö jɛn i̱ ba ko̱r ba tɛr kä social media ci kuäär Division 20 cɛ bä raar ɛ täämɛ. Ɛn ɣöö ca dee bɛ tekɛ 3 days a ka̱n funeral Makal Kuɔl kɛnɛ general i̱ diaal kɔn a ka̱n a la̱t. Ca kɛ päl wä rɛy mi wä yɛn a wä liŋ i̱ yɔ bikɛ gua̱a̱r i̱ ca dhɔr mi cɔal kɛ wa̱a̱t i̱ ciɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ cɔal kɛ mɔtɔr i̱ ca käp ɛ kɛn ca käm ni jɛ kɛn. Min ca ŋa̱c ci kɛn duɔ̱ɔ̱p in ca̱r lɛl ala Ŋundɛŋ highway. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱p in ca̱r ci kɛn ɛ luth kɛ ɣöö go̱r kɛn ɛ ba ko̱r kulɛ dee dɔ̱ŋ bi na luny jɔw but kän gaatkun luny jɔw. Ca Jubɛ la Jubɛ town in te rɛy lɔɔkä ca dä. Ala ɣöö tämɛ mɔ kulɛ la̱r yɛ yɛn nɛy diaal in kɔn ti te wanɛ mɛ nɛ kä diaal in ka̱pä. Kuäär Division 20 mi ca bä raar mi lärɛ yɛ ɣöö yɛn wiaa haleluya kä pamɛ thokdu lul. Ci duran wä thi̱n kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. Lär in bä kulɛ kam yɛn tämɛ yɛn gaat Bor cäär ti kɔn ɛ tɔ kɔɔr yɛn. Kɛ wä min cɛ tööl in duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ min cɛ tööl in tämɛ jɛn cɛ tööl wɛn i̱ gua̱a̱ ŋäcni jɛn ɔ. Min cɛ tööl in tämɛ a duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mɔ wëë kɛ jɛn kui̱ nan i̱ ciakä juɔc thi̱n ɔ a wa̱a̱ tëëk kɛ nɛy ti ca käm ɔ da̱a̱k ɣöö ba pa̱tha̱a̱c kulɛ guäl ɛ kɛn. Ala nɛy tin tɔɔt tɔ kɔn in te gua̱a̱th ɛnan in cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Duk. Dhɔr in cɔal kɛ i̱ Duk. A wa ca dee dee ca mec ka ɣɔɔ dak kɛ gua̱a̱th in tɔɔt nan ca jiök ka̱ny ni raar. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ bɛ cop kä Ayod. Yɛn gaat Pul Wäär mi lo̱k yɛn ɣöö bi mia̱a̱ wanɛ mɛ lar. Dee yɛ mɔ mi wä yɛn ɣöö nyɔk jak kɛ ɣöö bɛ cop ala ɣöö bɛ min te rɛy lɔɔk kä moc kɛ dap a gaat Pul Wäär bä min te wi̱i̱ tuɛŋä dee lar. Kɛ ɣöö ŋän tɛmɛ ruɔ̱ŋä ni jakä yɛ. Duŋdɛ ɣöö cä jɛ go̱o̱rä bi na rual kä cä jɛ go̱o̱rä bi community. I̱ bi wur jɛ ŋa̱ bɛ pa̱a̱th gaat Pul Wäär. A wa tëë kɛ dee mi a ben kä Duk. Dee yɛ mɔ cuarɛ jɛ lɛ jakä bɛ ben kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ lia̱a̱c kɛ kɛn ji̱ guɔ̱ri ji̱ guɔ̱ri kɛn ci wä rɛy. Palkɛ kɛ wä rɛy kɛ tëë lo̱o̱m a bi luur ruac bä raar ɔ. A bɛ yɛ bä jiök ɣöö te ɣɔw kɛ ɣöö jɛn i̱ tëë kɛ wec mi ca käbä kɛ ŋut ɛ kɛɛl biɛtdɛ ni kɛ biɛtdun. Kä lar ni ɣöö aleluya. Bo̱o̱r in ca̱r bo̱o̱r lɔɔkä wec gua̱n Nyandɔw pal. Wec da kɔn gaat din a igɛ kä wec gua̱a̱r i̱ pa̱ny. Wec in te Jɔ̱ɔ̱n Luk ba yɛ thi̱n. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ General Wutɔ̱ŋ Liek kɛ nyaadiɛn ni Mary Yaŋ Dɔw kä Division 20 kä social media. So ŋän ba raar tämɛ wä la̱r ni yɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ jɛ nan ci rɔ lan ɛmɛ wec gua̱a̱r. Kɔn canɛ ruac kä ɣöö te ŋo̱o̱di lakin mun lual. Mun lual ala dee dee mëëdan ëë ca kulɛ la̱th thi̱n kɛ ɣöö ɛn Jubɛ kɛɛliw ɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ bä näŋ raar kɛ ɣöö jiö yɛ Jubɛ cɛ pɛɛ. Ɛ jɛn Jubɛ ɛn ɛmɔ. Ca Jubɛ joc. Ala yuɔc tɔɔn mun köl mun da kɔn gaat in ɛ gɛ kä pa̱ny ala lɔc lɔɔkä. Mun gua̱a̱r dɔɔn aminan. Mun ɛnan mi ci da̱k yɛn mi cɛ nyuur thi̱n ɛ jɛn wec in la duɔl kɛ duɔ̱ɔ̱n in lɔɔkä thi̱n. Ɛ jɛn dhɔr in la gaat in ɛ gɛ kä diaal la ka wä thi̱n mi tɛɛ mi la̱t kɛ kɛn ba wä wanɛ mun köl. La rɔ̱diɛn i̱ cɔal kɛ ba wä gat di nääi, gat di nääi bikɛ wä nyuur mun i̱ köl. Mi ca yaŋ ni mun i̱ köl. Thilɛ gat lɔ̱kä mi la ri̱i̱t rɔɔdɛ ci mun i̱ köl. Cɛ pɛɛn ɛ la ɣöö mun gua̱n Nyandɔw pal wec gua̱a̱r ba̱ny. Tämɛ te ni gaat wec te ni kɛn thi̱n. Dhɔr mi cɔal kɛ yuɔc tɔɔn ɛn tämɛ te ni gaat wec te ni kɛn thi̱n. Kɛn tëë kɔn tëë ci bɛ rɛy kɛn wan diaal i̱ Jubɛ pɛɛn wec gua̱a̱r bi̱i̱ba. Kɔn Division 20 la̱tdan ɛ banɛ la̱t ɛ ɣöö ja̱l na kɔaŋ ri̱kiɛn. Gua̱a̱r dämɛ ti thi̱n ɔ. Gua̱a̱r dämɛ ti thi̱n ɔ bi ŋä nɛn thi̱n ɔ. Hey, a liak tɛ cä. Kuoth da kɔn gaat di nɔy gɛkä. Kuoth nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Gua̱a̱r dämɛ ti thi̱n ɔ läni ma läni ma luŋ kɛ läni. Ci käk tööl, käk cɛ tööl. A jɛn thuɔ̱k kä mɛ bä la̱r yɛn ɛmɛ kɛn bikɛ bä raar ba den. Ba la̱r ca wa̱a̱t käp. Ba ŋulɛ nɛy ti kɔn ci wä kä wa̱a̱t kɛ kɛn dee ca pal cuël kɛ kua̱r go̱r kɛn ɣöö bikɛ ben. Go̱r kɛn ɣöö bikɛ ben. Go̱r kɛn ɣöö bikɛ ben. Kä go̱r kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ pɛn in gua̱a̱mɔ. A jɛn gua̱a̱m ca rial kä kɛ tëkdiɛn la̱r ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw ɛn ɛmɛ. Cäŋ bikɛ wä bɛ raar ba den. A jɛn jɔwdan ɛn ɛmɛ kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Ci gaari ŋä jiök kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ gua̱a̱m mi tekɛ rɛy köör kä ti thil kɛ internet ca ŋä jiök ɣöö luɔ̱k do̱r. Ba raar kɛ kui̱dun ɛn täämɛ. Ɣöö lar jɛ yɛ ɣöö mun in köl, mun gua̱a̱r pa̱ny. Wec in di̱i̱t ala wecda kɔn nuääri. Dhɔra kɔn nuäär bil. Wecda mi di̱i̱t ɛ go̱r kɛ kumɛ ji̱ nöbɛ thokdan thi̱n. Wec in ci gaat cikɛ pi̱i̱th thi̱n, wec in bum ji̱kɛ. Mun in köl jɛn ɛn täämɛ te ni gaat nuääri rɛydɛ. Te ni gaat nuääri rɛydɛ. Ɛ jɛn ɛ bek kɛ ŋa̱ raar ɛmɛ tɔɔr ɛmɔ. Jiök ni kɔn ɛ ɣöö luɔcni thi̱n ɛ ɣöö banɛ Kuoth jiök aleluya. Gua̱a̱th ti thi̱n ɛmɛ ti gulgulä. Jɛy wi̱du. Cɛ miɛc, cɛ miɛc, cɛ miɛc. Kän ɛmɛ i̱ miɛc, kän ɛmɛ i̱ tɛɛr ɛn ko̱r ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ jɛn Jubɛ ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn Jubɛ ɛmɛ ci ben gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn pa̱nykiɛn lo̱k kɛ jɛ puc ɛ ɣöö ba kɛ ŋa̱ŋ ca ɣɔ̱n. Kä kɛn kɛ kɛn kɔn wa na attack kɛ kɛn. Kui̱ kɛn ɛ ɣöö puɔ̱nydɛ bo̱o̱r in ca̱r. Bo̱o̱r lɔɔkä thär jiɛn gua̱n nɔɔni kɛ ti kɔn ŋa tepɛ kä jɛ. Jɛn jiɛc dɔ gua̱a̱m mi ci gat cɛ to̱o̱c thi̱n kɛn diaal tekɛ tɔ̱ɔ̱c ɛ bitdä. Mi wäkɛ wä jiɛth rɛy yiër yuaa la mun gua̱a̱r dɔɔn ɛmɛ naan la yiër kuɔth ɛnaan. Yiër kuɔth ɛnaan mi wee wä mi wäkɛ wä jiɛth rɛydɛ. Ca wee gaat in a i̱ ciaŋ wä liŋ ca wee yiëk guɛk ka yiër. Ca wee kua bet ɛ bia wee liŋ ɛ luuth diaal wä kä delikiɛn. Cukɛ wä kä delikiɛn gaat maar mäc ka̱n. Cu dhɔl maar mäc ka̱n. Nyiman wun ti buɔ̱m buɔ̱m. Cu gaat maar mäc ka̱n. Cikɛ nyieeny kɛ kɛ tha̱a̱ŋ da̱a̱r rɛw. Pen kɛ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bɛ tekɛ mɛ bi wä li̱w rɛy däär wec kä yuay. Min moc na ko̱r kä tha̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw ɛ pen kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bɛ wä tekɛ mi bɛ wä li̱w kä dee wec kä yuay. Cua kɛ kuɔk kɛɛl rɛy yiëër a ca kɛ kuɔk kɛɛl rɛy yiëër. Ala ɣöö kɛ rɛc ti kɔn ti rɛy yiëër kä yuay ca kɛ ker kɛ jɛ kä gaat jani wec ra ɣɔn gaat di nɛy gɛ kä a cɛ bä. Ŋän nyɛ dilä. Wec ra kɔn gaat di nɛy gɛ kä Division 20. Bia raar yɛn diaal bi̱i̱ ba. So ruac ɛmɔ jɛn ɛ nɔŋ ɛ raar. Gat nya diɛt ɛ kuɛ ba raar yɔk kɛnɛ kumɛ dee cikɛ wä kä wa̱a̱t wiaa kä wa̱a̱t lakin kɛ lia̱a̱. Kɛ lia̱a̱ ɛ la̱r ni yɛ thuɔ̱k yɛn ciɛ maar diaal kɔn la yɛn mi ca mi ko̱ kɛn kac la lɛl kɛn ni jɛ piny. Kac diɛn an ba latdɛ kɛn yɔ gua̱a̱ bikɛ ruac thi̱n ɔ wä kä yɛn ɛ wä liŋ ciɛ wä ka̱n yɛ la la̱r mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ŋän mɛ nan dee ba raar kɛ jɛn dee report dee bɛ lat bat cɛ pa̱k. Ta̱a̱ li̱p ni gua̱a̱ nan tämɛ mɔ nɛn yɛn ɛmɛ ni pa̱ny pi̱i̱ni car ka̱n nɔn ma ni wä run. Kɛ ɣöö ta̱a̱ palä jiɛ ɣöö kuoth wec ɣöö ji̱n ɛ. Ko̱r ɛmɛ jɔɔk diaal tëë kɔn ɛ ya nän kɛ 2013. Cä kɛ jiɔɔr ɛn raan kä yɛn jɔɔk diaal gueyɛ ciɛ mɛ ca jɔɔk ɛ pan kuany ɛ kumɛ Thälpä. Yɛn jɔɔk diaal tëë ca näk ɛ Thälpä Kiir Mayardit bia raar ta̱a̱ nyuurä. Ni mɛ nan ta̱a̱ ruac kɛ jɔɔk nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn täämɛ bä rɔɔdä kuɔ ma̱a̱th pi̱w. Yɛn nɛy diaal kɔn la ji̱ report ɛ bä kuɔ bä raar bä ni ŋän kɛ celebration. Kɛ ŋän ca ŋä da̱a̱ wi̱i̱ mɛ pɛl ji̱kɛ kä ŋɛɛny ji̱kɛ. Thilɛ mɛ deŋä mɛ jakä puɔ̱c kän gaat maarä jakä puɔ̱c kän cɔw wäŋä jakä puɔ̱c kän wa̱a̱rä ŋä jakä puɔ̱c. Ŋän nyɛ dilä. Social media banɛ da̱n ni piny. So jɛn nanɛ ben ŋä raan nɔmɔ yɛn ciɛ maarä kɔ diaal min ci miɛ jɛ jɛ nɔmɔ kä kuɛ cia kɛ nɛ kɔn diaal yɛn nɛy ti 1200 tɔ̱tɔ̱ te gui̱tɔ. Nɛy ti 100. Nɛy diaal tɔ̱ te gui̱tɔ kuɛ cia ni yɛn diaal a cup ga̱thni kɛ ko̱ jɛn yɔw wä bɛ raar kɛ ka̱a̱cnikiɛn ba wek yi thuɔ̱k. Dhɔran kä yuay tɔɔnɛ tekɛ thi̱n. Ci gua̱a̱dɛ cɛ cop kɛn cakɛ dee yɔ̱a̱n mac ɛ walɛ. Dee kɛ päl ɛmäni ni cäŋ kä dee kɛ päl ɛmäni ni cäŋ kä bädäk ciɛ cäŋ kä bäŋuan. But mɛ cikɛ kulɛ wee kac käraar ɛ wäkɛ kä ɛ wäkɛ wi̱i̱ di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ka luɔth thua. Hey! Ɛ kɛn ɛ wäkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rial cuëëc kuec ɛ ŋɔa gaat ma ja̱a̱ŋ ti yɛn tɛm ŋa̱c ɛ kɛn. Wur mi cɔal i̱ Thälpä cɛ yɛ ŋa̱c ɛ wee a lo̱o̱ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ma mänkiɛn ca yɛ ŋa̱c cɛ yɛ ŋa̱c. I̱ jɛn ɛ kac ɛ raar derɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rial cuëëc. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rial cuëëc naan ɛ jɛn ɛ dee wur wä thi̱n kä dee gaat rial cuëëc tekɛ rɛ juaacni. Kä te gaat rial cuëëc tekɛ rɛ juaacni. Min ci gaat rial cuëëc ku lo̱k kɛ nyimandiɛn i̱ nyaadin ɔ. Ɛn tämɛ bal nyääl ca cam ni juaacni. Bal nyääl kän ɛ kueer. Bal la bal nyääl wäth in jiääk. Wäth in jiääk gat in jiääk ni jɛn ɛ lo̱k. Bal nyääl kän ɛ ni kueer. Ben tɔ̱tɔ̱ kä yuac ca ka̱m näk ɔ mi cɔal kɛ kɛ di. Cɔal kɛ diɛn ti kɔn cɔal kɛ kɛ di. Ala ti kɔn cɔal kɛ kɛ di. Ca ka̱m näk diɛn kɛn kua̱r kɔn ci wä. Ala generally cɔal kɛ generally, yes. Ca ka̱m näk generally. Ala generally diɛn kɔn. Ca ka̱m kɛ bi bal kɛ kuɔ kɛl bal i̱ nyän ja wen ɛ bɛ wä kuɔ nä. So jɛn ala ri yɛn amɔ wec gua̱a̱r thilɛ mɛ lat kɛn i̱ jɛ gɔl ŋän bä ni ŋäraar kɔ jiɔ yɛ wä ci dhɔran. Dhɔran cɛ pɛn te dädan yuac tɔn yuac kɔɔt. Yuac kɔɔt ɛ dhɔra. Cɛ pɛn dhɔran te mɛ pa̱nykiɛn. Bi tha̱a̱ŋkiɛn kac kɛ kac wee yɛn Pajut ba rɛ̈t piny. Dhɔr cɔal ŋa̱t kä ciɛ Pajut, Pajut ɛ ciɛ dan. Dhɔr cɔal Duk ba wä rɛ̈t piny ɛ kɛn. Ɛn ti kɔn in guay kɛ na ti bee gaat puɔl wäär cɛ ri mɛ yɛ la̱r yɛ. Gaat puɔl wäär ta̱a̱ mi rɔ̱ŋdɛ ŋuan ɛmɛ tha̱a̱ ro̱o̱l kɛ yɛ. Cuarɛ jakä ba ŋuɔl piny. Cuarɛ jɛ jakä ba ŋuɔl piny mi wä tärä wä cop. A bikɛ cop a bia mëë cäŋ ëë nyɔ. Gaat puɔl wäär bä rɔ̱ŋ rɔ̱ŋ ɛmɛ ba ŋuɔl piny. Kɛ cäŋ ɛ dan cu yɛn a räp kä social media jiö yɛn a ci Makuac ŋɛɛny. Kɛ Makuac mi woc ni rɔɔdɛ rɛy duɔ̱p kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kulɛ wee cië man ni nuɔ̱ɔ̱ri kän ɛ kac raar. Kɛ duŋ mi ci Makuac kac raar cäŋ ɛ dan kɛn ti̱ti̱ cakɛ dee bɛ nä wi̱i̱ mɛ tämɛ dee kɛ wä nä dhɔr puɔl wäär kɛ ca lat bä kɛ Ŋundɛŋ. Ci Ŋundɛŋ ɛ lar wä tɛl liɛcdɛ ba nä dhɔrun. Cu yɛn kulɛ bä jakä ba bä kɛl kä wa̱a̱t. A cia bä go̱rä bi Makal Kuɔl bɛ li̱w ni kä wa̱a̱t kä dee wä nä ni dan ɛ thɔ̱ŋ i̱. Ɛ dee yɛn ni yɛn. Mëë ci ɛ pal ben kɛ wee cua dee cu yɛn dee duec kä nhial i̱ ba yɛn cuan a jabä ruac. Gaat puɔl wäär a jabä ruac wee gua̱a̱r Nuäär ɛ kɛl. Nuäär unity cɛ ben. So jɛn a lar a kɔn a bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r a rɔɔdɛ wa ma pi̱w. Cä li̱w ɛ rɛw. Rɔɔdɛ wa ma pi̱w kä jiɔ Kuoth dee malɛ. Kuoth dee aleluya. Kuoth dee aleluya. Kuoth dee kɔn Nuääri. Aleluya. Thank you Kuoth dee. Ko ci nɛy kam, ci nɛy kam jiö tɔ. Kuoth ci lɔcdä tɛɛr gua̱a̱r ko ci nɛy kam jur tɔ. Gua̱a̱r general i̱ diaal tɔ ci cuɔp gua̱a̱r cikɛ cuɔp thi̱n ɛ gua̱a̱r a thil kɛl mɛ kac. Kuoth wecda cakɛ ji̱ kam, cakɛ kam ji̱. Ko ku kɛ tɛm a kä kua ŋuɔ̱tdɛ ba kä ku ŋuɔ̱tdɛ ba wä kiɛ la̱thni wi̱c jiaath ciek kɛ ma juda. Mi ci ga̱a̱dɛ tɔ̱ rɔ̱diɛn kuɔ̱l lia̱a̱ Kuoth ci lɔcdä tɛɛr kɛ mi ci la̱tdɛ walɛ. Bä ku wä maak kɛ pi̱w te ma aleluya Kuoth Nhial. Ci la̱t tɛɛr lɔcni wi̱i̱ kɔam kuäärdu. Amen. Ci lɔcdä tɛɛr ba̱a̱y.